Hello kids, are you ready to learn today's new lesson? Okay, let's get start. If you wanna say আমাকে খাবার দাও, আমাকে পানি দাও, আমাকে কলম দাও, আমাকে পেন দাও. How can we say this short of sentence? You gotta say gimme, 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 gimme dash, gimme dash. তুমি যেটা চাচ্ছ gimme dash. আমাকে কলম দাও, gimme pen, gimme pen. Okay, you have to say or you gotta say gimme pen, gimme pen. আমাকে খাবার দাও, gimme food, gimme food, gimme food. Okay, আমাকে ফুল দাও, gimme flower, gimme flower, gimme flower. You have to say gimme flower. Okay, gimme flower, gimme flower. আমাকে বই দাও, gimme book, gimme book, gimme book. আমাকে পেন দাও, gimme pain, gimme pain. If you want dress, আমাকে dress দাও, or you want dress, you have to say gimme dress, gimme dress. Okay, gimme dress. You want shop, you have to say gimme shop, gimme shop. Okay, mum pot. You want a mum pot, then you have to say gimme mum pot, gimme mum pot, gimme mum pot. Okay, you want bag, then you have to say gimme bag, gimme bag, gimme bag. Okay, you want a pencil, then you have to say gimme pencil, gimme pencil, gimme pencil. Okay, notebook যদি চাও, gimme notebook, gimme notebook. Okay, box. You want box or you need box, you gotta say gimme box, gimme box, gimme box. If you want pen, then you have to say gimme pen, gimme pen, gimme pen. Balish. You want a balish? Okay, balish. তুমি যদি balish চাও, gimme pillow, gimme pillow, gimme pillow. Okay, mobile phone. You want a mobile phone, then you have to say gimme mobile phone, gimme mobile phone. Water, water means pani. You want water, then you have to say gimme water, gimme water. Okay, আমাকে পানি দাও. You have to say gimme water. You got to say gimme water. Okay, তুমি চাবি চাচ্ছ, gimme key, gimme key, gimme key. তুমি লকার চাচ্ছ, locker, gimme locker. তালা, তুমি তালা চাচ্ছ, gimme locker, gimme locker. চিরুনি চাও, you have to say gimme comb, gimme comb, gimme comb, gimme comb. তোমার টিস্যু প্রয়োজন, তুমি টিস্যু নিতে চাচ্ছ, আমাকে টিস্যু দাও. How can we say gimme tissue, gimme tissue, gimme tissue, gimme tissue. Then তোমার জুতা প্রয়োজন, আমাকে বলছো জুতা দাও, gimme shoe, gimme shoe, gimme shoe. Okay kids, do the practice more and more. Okay, goodbye.